Vo tala mi sorile mi rhuketela vo tala then sweswi va nga swi vula van'wani mi vulavula sweswi mi nga swi vulavula then a hi problem kambe va ri ntsako wa moya wa laveka ende ntsako wo ti endlela so leswi nga leswi ni vi ni teka decision ya ku ka relation lexi a ni ri ka yona ni huma ka yona ni divorce so a ku na munhu la a nga ta ku i kata rhangani a ri tlambi hi mahungu lama ni ma ni mi byelaka mona hi nomu wa mina a ku na munhu la a nga ta ku i kata rhangani or kata rhangi a swi olovi but i ku ni tekile decision mina last year kambe ni nga mi byeli se sweswiwani na mi byela ximfumo ku ri ni divorce-ile ni continue na vutomi bya mina ni kahle a ni zondhi munhu ni mi rhandza hinkwenu ni mi tsakela hinkwenu ma swi tiva ku a ni munhu wa wa ku famba ni zondha zondha vanhu ni munhu wa rirhandzu ni munhu wa ku rhandza munhu un'wana na un'wana ni munhu wa ku hanya hi ntiyiso so my happiness come first my happiness come first sapotani music hi lowu ha ta mi nyika hinkwavo lava mi nyikaka music sapotani a ni ri mi nga sapoti mani mi nga sapoti mani a ni divide tinqambi sapotani hinkwavo na mina ni sapota hinkwavo a ku na loyi ni n'wi zondhaku mina ka tinqambi mi swi tiva rhanga no rhandza tinqambi hinkwato or mi va mi kha mi ni tiva yini hi music kambe swi va swi ri kona ni munhu na hanya ni fana na van'wani vanhu so timhaka hi to teto rhangani u divorce-ile rhangani u ya mahlweni na vutomi bya yena rhangani u ya mahlweni na music rhangani u ta pfuna artist yin'wana na yin'wani letitsongo kumbe letikulu a na problem lava lavaka ku pfuneka you are welcome lava lavaka ku dyondza you are welcome ku ya mahlweni ni ri a hi sapoteni music wa Xitsonga a hi sapoteni ya mahlweni n'wina a mi lava asara ya sweswo asara hi yo yaleyo a ku na yin'wani asara.